Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ Nuäär ɛ Nuäär. Wala lar kɔn ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, ɛ Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ Nuäär. Ala ɣöö mi tɛk kɛ ci mi la lar kɛ wa yɛ ɣöö attack on one is supposed to be attack on all. Nɛmɛ ɛ jɛn mi jaŋä kä ɣöö bä issue duŋ a ɣöö bä guiy beyond my personal political belief. And I do think ɣöö nɛnɛ mäni ji̱n bä. A ɣöö kɛn ga̱r kɔn ma tekɛ kä thiec ji̱n ɛn tämɛ, Riek Machar kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Amäni nɛy diaal kɔn in ca kulɛ yiɛn kula arɛ ni kiɛn. Ca yiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ tɛ duer mi ya dui̱ri kɛn. Ca yiɛn kɛ ɣöö kɛ kua̱r a ɣöö. Yiɛn kɛ kɛ ɣöö kɛ gaat Nuääri. First and foremost, Riek Machar, ŋäc kɔn ɛ ɣöö yiɛn kɛ jɛ, okay. Okay, yeah, tɛkɛ message mi ɛn ca gɔr pal nin. Kuɛ jɛ ɣöö min gɔr kɛ jɛ ŋu, okay. Ko TV ni kiɛn dɔ cɛ ka gɔyɛ. Thank you, Bol. Kɛ ɣöö kɛ ruac ciɛ lar ca wuyɛt, ca relief. Nɛmɛ, it's nothing new. Kɛ ɣöö ja̱ŋ, lot ni jɛ fic. So that's why kualɛ wee kɔn diaal, we need to look beyond IO. As a gaat Nuääri. We need to look beyond IO. Ɣän ciɛ raan IO. Kualɛ wee mi tekɛ issue mi ku attack ni Nuääri, ciɛ min tekɛ kä thiec ji̱n ɛn tämɛ. Riek Machar ca yiɛn i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ duer mi ci pay tuɔɔk kɛ duŋ Nasir. Yiɛn kɛ jɛ kɛ issue duŋ 1991. Ram ɛ ku campaign, Makuei Lueth, ɛ dhol buɔt diaal. Cɛ bä pär raar kä warɛgak ɛ ci bä pär raar kä wur cɔal i̱ Jɔr Yak. Ni thiek ni wanɛ. A ɣöö kɔn Nuääri, we don't pay attention. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ben, banɛ nɛn ɛ yil, yala banɛ bar piny, banɛ wee wä. A jɛn ci ŋut, a ŋot tha̱a̱ŋ a kɛ gɔ̱a̱r, a ba la̱th ni kä Facebook ni kiɛn pan, i̱ wur mi cɔal i̱ Makuei Lueth, i̱ cɛ nɛy ti kɔn in lar kɛ ɣöö ca Riek Machar ca dee gaŋ kä thiec ji̱n, i̱ cɛ kɛ join. Gari nɔmɔ gari. Mi ji̱n gat Nuäärä mi thuɔ̱k. Mi ti kɛ sense. Ti kɛ sense of Nuäär. Kä ŋäc yɛ ɣöö nɛmɛ ni kamdan kɛ ja̱a̱ŋ a puc. I don't see ɣöö how did car i̱ Makuei Lueth could be ram mi kɛl. Mi dee lar ɣöö te Riek Machar mi dee käp raar kä thiec ji̱n. Thilɛ gari. Kuɔ Makuei Lueth was one of the campaigner. Kä ɣöö Riek Machar. Go̱r ni ɣöö dee nääni. Ni ɛmɛ ŋot kɛ jɛ ka̱n ni nään tämɛ. A dual. Kɛ ɣöö how bi Nuääri bikɛ respond di. Ji̱n bä mi ji̱ ram mi kut dream. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ wur mi cɔal i̱ Riek Machar. I̱ ba lony kä thiec ji̱n nan te thi̱n kä Jubɛ. A walɛ a confirmation nɛmɛ dee Riek cu nɛn bä. Jɛ nɔn ca kɛ nɛɛkɛ diaal wuɔc kɛ nikɛ, wuɔc kɛ nikɛ. La cup cieŋ ɔ ba ram kɛl ba woc ɛ mäth to see your reaction ji̱ Nuäärä mɛ. Ba ram kɛl woc ɛ mäth to see your reaction ji̱ Nuäärä mɛ. Wi̱i̱ yɛt tämɛ jɛ ram kɛl mi ci dɔɔni. Tämɛ jɛ nɔn ca woc. Ŋot ɔ bä mi ji̱ raan a i̱ ɣöö bi lɛn i̱ wee ɛ i̱ ɣän latdä ni kui̱ a i̱ ɣöö. Ji̱n ɛ ram mi ciek a luk. We supposed to come to agreement ɣöö let go beyond IO. Let go beyond mi cɔal i̱ government. Let go beyond that. Kuɔmɛ lätdɛ ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ jur kɔ̱kiɛn la jur duŋ South Sudan. Particularly kɔn Nuääri. Mi ŋot i̱ ciɛ liŋ kɛ jɛn that way. Then riɛwdu di̱tdɛ. Mi ciɛ liŋ ɣöö you need to go beyond. Riek Machar ca bi luny. Absolutely. Take it from me. Tämɛ ba yɛ wä jiö, tämɛ, hey, tämɛ. Ci ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ kä community dan. Te nɛy ti duɔl kɛ rɔ̱ ni ciɛŋ. Kɔn ji̱ a i̱ ɣöö banɛ mi lɛl nɛ. Kɔn ji̱ group mi banɛ. Nɔmɔ. Thilɛ gua̱n naŋ kɔn thi̱n. That's why ɛn Gatluak, I decide. Cä bi te kä kɛn all those group. Kuɛ ji̱n ca lar di? Ca lar ji̱n. Lar thuɔ̱k, bi thuɔ̱k bɛ i̱ cieŋ, bɛ i̱ jakä cieŋ kɛ ciɛɛndu. Okay, David Duɔl, thank you. Mi ci a walɛ. Mi ca nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw ala kua̱r IO ca kä woc ɛ walɛ kä system duŋ Jubɛ nɔmɔ. Kä ŋot di mi ji̱ ram mi te raarɛ, ji̱ Nuäärɛ te raarɛ. Lɛ di duɔɔli, lɛ di ŋuni ɛ in tämɛ tɔk kɛ IO kɛ ɣöö itek kɛ party mi ba lɛl nɛ mi te kä Jubɛ. Your son a lɛ ŋu? Ku la wä, I have nothing to do with you. My focus is kɛl kärɔadɛ. Mëë ci Kuoth ruɔ̱ny thokdan wä Nuäärɛ kɛl. Aiwa. Nuäär mi kɛl. A jɛn banɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ciɛ bi käm raar ɣöö tɔ̱ mi yuɔl a IO, tɔ̱ kɛ mi cuali i̱ gaat Nuäärä ti ba rɔ bi ruɔl i̱ tɛkɛ South, i̱ tɛkɛ mi cuali federal system mi ba naŋ kä South Sudan. No. South Sudan min go̱o̱rɛ wä bi ŋa̱c kärɔadɛ. South Sudan is already a country. Ca wi̱c. Ti mi kua tëër kärɔa ɛ wä ŋa biɛ camä. Mi kenɛ ni ben lɔɔcdun nɔmɔ ji̱ Nuäär ti riɛk. Ɛ? Absolutely. A jɛn a pel kɛ yɛn diaal. Hey, Salva Kiir ciɛ jɛn te problem. Ram te, I mean, Ja̱a̱ŋ ciɛ kɛn te problem. Ram te problem ɛ Salva Kiir. Okay. Oh, now ram te problem ɛ wur mi cuali Bol Mel. Oh, cäŋ ɛ dan ɛ Paul Malong. Oh, no, the other day ɛ wur cuali Akol Koor. Really? Okay. Now mi ku jam from Paul Malong, Akol Koor, Kuɔl Manyaŋ, wur mi cuali Jɔɔr Riak, ala wä ku jam kam ni ja̱a̱ni. Kɛn diaal kɛn ɛ diaal tɔk kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yɔ bi na bi jiön, no, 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 no. Nɛmɛ cikɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi te riɛk kärɔadɛ Salva Kiir. Hell, are you making any sense? Ji̱n kärɔadu, are you making any sense really? Fa ɛ ɣän inɛ, ɣän cäŋ ɛ dan mɛ ci duŋ Nathir ben. Tɛ mi la lar rɔɔdɛ ɛn tämɛ ɛn Gatluak ɛ ɣöö yɛn mi wɛŋɛ wä nyan. Run gua̱a̱r nan cärɛ ku nhiɛt inɛ jalä inɛ. Bä wi̱cda cuɔ̱ŋ nhial inɛ bä wee mɛ cuŋ wi̱cda pi̱c inɛ ni. I try my best. Mëë danɛ ŋuɔ̱t kɛ run kɛl mi wɛŋɛ wä nyan. Bä gaat ka wee jiö yɛn ɛ ciɛ ɣän ɛn ɛ jäl inɛ ɛn tämɛ. Mëë danɛ cuŋ jɔkdɛ pi̱c. I try. Ba Nuääri wa mi pa̱t kɛn bulkiɛn ciɛ min ca lar ɛ Bible. Wa mi pa̱t kɛn bulkiɛn, you know, bul kɛ every day wa bul puɔ̱t cä lar bul kuäni kɛ cä lar wä Nuääri kɛ ci kuän. No. Bä gaat kä wä jiö cieŋ kɛl, I try my best. Ba Nuääri wä kɛ mi la̱t kɛ ni nyinkiɛn ciɛ mi ca lar ɛ Bible. Ku la wä kɛn ɣän nyan. Ɛ ɣän ji̱n South Sudan. Mi wi̱i̱ wä jɔny kä ɣöö ciɛ wä bi ŋä jɔny kä bɛ la̱t ni mɛ la̱t ɛmɛ. No. Mi wi̱i̱ wä understand ɛ ɣöö i̱ ciö nan te kä South Sudan ɛ ɣöö lɛŋ wä. Riek Machar ca bi lony nɛmɛ ciɛ bi tenɛ mi wi̱i̱ kɛ ŋa̱c tɔ diaal ɛ tɔ. Then banɛ nɛ kɔn banɛ ka̱m raar rɛɛr ikä nɛmɛ. Banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ka̱m raar rɛɛr ikä nɛmɛ. Ɛ ɣän i̱ tämɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r inɔ cia nɛnɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaat Nuääri, let go beyond. Let go beyond SPLM-IO. Let go beyond kä ɣöö ɛn nɛmɛ ɛ kumɛ mɛ tekɛ ja̱ŋɛ. Mi ti kɛɛl kɛ kum, mi ti kɛɛl kɛ ja̱ŋɛ tämɛ, I have nothing to do with you. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ kumɛ puc. But mi kur ɣɔn pretend i̱ ti kɛ mi cuali IO mi ti thi̱n kiɛ mi ti mi cuali ciɛ ŋa mi ti thi̱n. You need to go beyond federal system. Kɛ system ɛ mi la wa la dee ra ɛ winner. Wee ji̱n mi ci win bi system bi kulɛ wä lät. Ci bi wee ɣän ɛ ɣän go̱o̱r ni system mi la wee lät gua̱ndɛ. Bi kulɛ gɔ̱r ɣöö tämɛ ɛ jɛn wecdan nɛmɛ, system bi tɛn a jɛn ɛn. Jɛn thuɔɔdɛ nɔ. Ɛ ɣän yɛn, ɣän mi wiaŋä wä nɛn wakɛ cam inɛ run, wakɛ cuec inɛ run. Cuarɛ wee Galuk in tämɛ, mëë ciɛn tämɛ nɛy ti kɔn in, dɔ̱ cia debate dee lɛ rɔɔdɛ pan cia nɛn. Ja luay mi di̱t. Debate dee lɛ rɔɔdɛ pan kam Dɛn Tuaŋ kɛnɛ gar ti kɔn cual kɛ rɔɔdiɛn i̱ gar a IO. Ɛ ja luay mi di̱t mi nan. Ko jɛn kualɛ nhɔk jäŋ. I̱ a lar kɛn ni i̱ ja̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ näk Nuääri mɔ. I̱ ram mi näk Nuäär i̱ kɛ Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn i̱ kɛ wä kuec kɛ mi la̱t kɛ kɛn. Okay. Kä kuɛ la ŋu la wi̱i̱ kɔn nɔ. Kä kuɛ la ŋu kuanɛ rɔɔdan lɛ dee kä party ni nɔ. Mi kɛ kɔn kärɔɔdan kɔn Nuääri in tɔ näk kɔn. Kuɛ la ŋu go̱o̱r kɔn, what is it really? Mi dee gaat Nuääri dee kɛ wä kä social media, kä Clubhouse, kä Facebook, wä kɛ wa rɔ̱diɛn mat kɛ ja̱a̱ŋ. Kä run, as soon as cikɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn nationalist, bikɛ wä ben kä yɛ. Hey, ca kɔn nä ja̱a̱ŋ. Kä kuanɛ wee banɛ bi lat kä community dan ya kɔn nä ja̱a̱ŋ. Ba wee, cikɛ ja̱a̱ŋ nä nä kɔn. I mean, bikɛ bä wee kɛ ja̱a̱ŋ ti nä kɔn kä community dan. But by the same people, bikɛ wee ɛ kɛ kɔn nationalist. Ba rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ mi. Ɛ ram mi nä kɔn ciɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ Salva Kiir. Kä Salva Kiir pɛn ni nhial. Salva Kiir pɛn ni nhial. Kiɛ beni. Yɛn yɛn ɛ cä go̱o̱r wä bä hopdun bä woc kä wä tɛɛr yɛ Macar ba lony. But mi ciɛ pan mɛ ci ji̱ African Union. Mëë cikɛ wä. Ci ri̱wdun ti ŋuan cikɛ tekɛ hope. Ɛ in te mɛ dɔ̱ŋ ni ma ci wä dɔ̱ŋ ba Riek Machar ba wä luny. Kuɛ la guiy cikɛ jiɛn ni ɛ walɛ cuɔ nɛ Riek Machar ni kä top leadership te mɛ ni ɣöc wi̱i̱ yuɛt cakɛ lɔ woc kɛn diaal. Hopdun ɛ pan ruac ɛ kualɛ lat pan te mɛ ken a thuɔ̱k. Ɛ? Ma ca thuɔ̱k din. Ɛ ɣän kɔn a kɔn cär as a gaat Nuääri. A ci pay ni kɔn ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ nɛy ti tekɛ movement ɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱p ɛ kɔn naŋ thi̱n. Ku la ɣöö ɣän mi ciɛ liŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl yɛ yɛn ji̱ Nuäär ɛ kɛl. That's good. Kuɛ continue kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ku la ɣöö kɛn nyin politic ti ɛn puɔ̱nydä bä rɔɔdä mathin. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n ni kualɛ jiɛn thi̱n mëëdan kɛ ɣöö di kɛ ɣöö göörä ɣöö Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Kuanɛ lɛ bä jiɛn cäŋ kuanɛ lɛ wä kä politic. Banɛ cu wä kä ŋi̱i̱c yɛ ɣöö tɛ cieŋ bi luny thi̱n. Ɛn la wanɛ kä politic kä ŋi̱i̱c yɛ ɣöö tɛ cieŋ bi luny thi̱n. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ jɛn mi lo Nuäär ɛ kɛl ɛnɔ. Cu wä kä politic kä ci nɛn ɛ ɣöö tɛ cieŋ bi luny thi̱n run. Jɛn ɛ lot Nuäär ɛ kɛl ɛnɔ ɛ ɣän kɔn kɛ kɔn Nuäär kɛ kɔn gaat Nuääri. Nuäär ɛ kɛl kä rɔaadɛ. Na kuanɛ wä kä politic kuanɛ wä but ŋäcni ɛ wä tɛ cieŋ bi luny thi̱n run. Ɛ jɛn gua̱a̱th te gaatku thi̱n, ɛ jɛn gua̱a̱th te muɔɔth thi̱n, ɛ jɛn gua̱a̱th te ŋutdu thi̱n. Ŋäcni ɛ wä bi luny thi̱n run. Imagine tɛ gaat ti tɔ gaat Nyirol County, Köpɛ, Nasir. Ni mëë ku South Sudan cop ni kɛ 2005. Kä raan i̱ ben kä Nasir. Tɛ kä Jubɛ lɔr baŋ i̱ tɛ kɛ kumɛ mi tɛ thi̱n i̱ ɛ MP jɛ ni. Really? Kula MP kula ŋa kul represent. Mi ci dee ben kä Lɔŋ Cuk. Mi ci dee ben kä Wulaŋ. Mi ci dee ben kä area ni Nuääri. Kuɛ la county min diɛn. I mean, kuɛ la ŋa̱ni kul represent kä Jubɛ. Kä yɔ ca kɔn jiök kɔn Nuääri kin yɛn kumɛ lim bia wee a na kueth. Fɛ ruac latdä ɛ ɣän yɛn kɔn Nuääri. Ŋa̱cni jɛ ɣöö canɛ tekɛ riɛk. Lakin kä riɛkdan ɛŋa biɛ woyɛ kɛ kɔn? Kä min banɛ woy ni jɛ banɛ woy i̱di? Mi wanɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl. Mi wanɛ wä ben kɛɛl. Mi wanɛ lät kɔn la̱t kɛɛl. A kuanɛ la banɛ bi jiɛn cieŋ banɛ kulɛ wä kä Junubin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn bi kɔn luäk. Ciɛ ɣän mi kɛ yɛn nɛy ti cuŋ kɛ kɛɛl ni mëë, cä thia̱a̱k ɣöö bä loc kä ta̱a̱ la latdä ni nyin politic. Kä locdä thi̱n ɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö ci Nuäär cɛ liŋ ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Bä cu loc lätni kä nyin politic. Bi gaat Nuääri bi ŋot jäl kɛ kɛɛl. Kuɔmɛ bä wä bä ŋa̱c ɣöö tɛ cieŋ bä luny thi̱n. Jɛn ɛ kual lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Lastly, ɛ ɣän yɛn, cä lar ɣöö Nuäär ɛ kɛ ci tekɛ hope. Ɛ kɛ ci tekɛ hope. Ciɛ jɛn ɛ latdä. Latdä ni ɣöö yɛn a kɔn ci tekɛ hope mi baŋ. Gat Macar ca bi lony. Duɔ̱ɔ̱p Lam ca bi lony. Puɔ̱t Kaŋ ca bi lony. Gaat diaal tëë kɔn dee ca yiɛn tëë 82 tëë kɔn. Tëë tha̱a̱ŋkiɛn ci ŋot tëë kän tämɛ. For your information. Ku la wee canɛ bi ben, canɛ lɔcdan bi jiɛth. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath kuak believe ɣöö dɔ̱ŋ ka tëëkä. Tëë tha̱a̱ŋkiɛn ci ŋot tëëkä. Kä mëë cia gat kɛl nɛn cäŋ i̱. Mëë cia bi la̱r na, ram ɛ kɛl ëë ci bi raar. Puɔ̱nydɛ mëë cia bi nɛn tɛt ini. Manɛ mɔ kuɛ confirm. Ɣöö tɛ ri̱wdiɛn ci ŋot tëëkä. But Nuäär ɛ nation. Nuäär ɛ nation. Bikɛ li̱w kä bakɛ dap. Ku la wä nɛnɛ a kɔn ci lätni ŋa̱th baaŋ. Ko ca lar ɛ Bible wä ŋa̱th mi thil latdɛ lia̱a̱. Canɛ bi ŋääthni mi kui̱c kɔn ɛ ɣöö i̱ thuɔɔk puc ɛnɔ ŋääth kɔn ɛ. Ja̱ŋ jɛ nɔn cɛ lar ɛ ɣöö bɛ thok wun a thiap ɛ walɛ bɛ wi̱i̱ bia wee di bɛ ji̱th ɛ liɛŋ. Kä tɔ̱n woc ɛ kɛ määth ɛn ɛ ay ɣöö walɛ mi cɛ nɛ bärɔw mi cɛ woc ni kɛɛl, including Wi̱i̱ Yuɛt, Paruk, Gɛrkɔthni, ŋa̱a̱ni, according to message ni jakä ɛ wanɛ mɛ. Okay, mi kulɛ nyɔk kɛ dieu ɛ lɛ ŋu? Mi kulɛ nyɔk kɛ dieu ɛ lɛ ŋu? Ɛ wee ja̱ŋ cɛ luni. Jɛn nɔn ɛn tämɛ cɛ cop kä ɣöö bɛ lɛn duŋ Nuääri bɛ thöp, bɛ kɔk raar tɛny inɛ. Bɛ Palestine bɛ kɛ nööŋ, bɛ kɛ bi moc lɛn rɛy Nuääri mi nan bi wee di. Thilɛ ji̱ say, and now bi yiëëth kɛ Israel. Ko yɛn, te yɛn inɛ ni dan ɛ tɛk mi yual i̱ mal mi te na thi̱n. Ja̱ŋ wɛ mi rial rɔɔdɛ kä ji̱n diri gua̱n tɛɛru, diri ɛ jak rial rɔɔdɛ kä ni wandu ni ɛ wanɛ mɛ. Tämɛ bia bi yiëëth kɛ Israel. Bia bi yiëëth kɛ America. Bia wee ay, ɛŋu, hä? America ɛŋu cɛ rɔɔdɛ bi mat ko̱o̱rɛ, Israel ɛŋu cɛ rɔɔdɛ bi mat ko̱o̱rɛ. Di America kɛnɛ Israel dee ɣɔr ja̱ŋ. Yes. Kɛ ɣöö ji̱n, you don't know what you were doing. A ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ ɣöö ŋa̱t te cuɔ̱ŋɔ. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛŋa kui̱ ruacdɛ? A ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ci na cieŋ kä ɣöö ɛŋa te cuɔ̱ŋɔ. No. But cieŋ na ɛŋa kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɔ. Mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba mac, ba dhɔru ba mac, jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ. But cu wun Nuäär mi la wee ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k, hä? Gat Macar tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä mëë naŋ kɛ jɛ kä Jubɛ, ɛ ji̱ IGAD, ji̱ IGAD tɔ̱ kɛ kɛn biɛ ka̱m raar. Yɛn ɛŋa? Mëë kualɛ naŋ ni jɛ kä Jubɛ kuɛn kɛ mäc kɛ one, two, three, four. Ɛ wee kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Bi na lɛ bi jiɔ̱ɔ̱ŋ walɛ kɛn ɛ dee ŋa̱ckɛ jɛ wee naŋ kɛ jɛ kä Jubɛ kɛ wee kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ i̱ kɛ kɛn dee ka̱m raar tɔ. No. The world doesn't work that way. Ji̱n mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba i̱ man yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ li̱w ba i̱ tuɔl ba i̱ käm ni ŋuɔ ba i̱ töl i̱ luaak. Jɛn ta̱a̱ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But it's up to us. Kɔn Nuääri tämɛ ga̱r kɔn kamä ɣöö federal system. Ɛ cikɛ ja̱a̱ŋ ɛ jiäkni ɣöö ba naŋ ni federal system ɛ min jiäk i̱ ja̱a̱ŋ ɛ i̱ ɣöö go̱r go̱r kɛ ni system. Te diaal tɔ kɛ nonsense. Nɛmɛ go̱o̱rä ni kam Nuäär kɛnɛ Ja̱ŋ. Period. Ba la̱th thi̱n ɛ kɛn ciɛmɛ yɛ Nuäär joyɛ. Bi Nuäär bɛ guee wi̱c ka̱a̱k ni wuni mi. Ɛ tëëkɛ federal system mi bä nööŋ ɛ ciɛ Ja̱ŋ jiäk ɔ ɛ ram mi jiäk ɛ Salva Kiir. Okay. Kudun wä lat ɛ gua̱a̱ lat i̱ thi̱n. Who care? That's how world work. Kuɔ mi ji̱ Nuɔr mi ken mi ci dee liɛl. Dee yɛ car ɣöö pan niɛn thiek niɛn wanɛ mɛ. Pan niɛn thiek niɛn wanɛ mɛ ji̱ gat ci ɣöö Jubɛ. Ɛ i̱ tɛk kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba mal ba ɣöö resolve. One day, not two. One day, as soon as cikɛ jiɛn ji̱ nɛ tëë kual wee ba mal ba lat kɛ kɛ cakɛ lɔ woc kɛ diaal. Dee yɛ kulɛ car i̱ ɣöö lɛ ŋun ɛmɔ. But bi wä Nuɔrä wä no no ɛn ta̱a̱ PhD ta̱a̱ kɛ nɛmɛnɛ ɛ jɛn in la doctor kä America cä gɔ̱r duel wal yɔ̱ɔ̱ŋni cä nɛmɛ lɛl inɛ ŋa̱cä everything. Okay. Tell us. Kuɛ mi la̱r kɔ why? Why ɛŋu cu na wä kä Jubɛ walɛ kɛ bakdɛ kɛ run waŋ ɣöö na lɔ woc mɔ ji̱ ram mi ji̱n dek yɛn gar kuɛ na confuse. Kuɛ mi la̱r kɔ why? What is this? Ko kɛ kɛn yɛn nɛy ti kuɛ na lɛl inɛ kä community. Kuɛ mɛ la̱r kɔ why? Mɛ cu na jiɛn walɛ kä Jubɛ kä nɛy ti wa lan wee ba duɔ̱r ba implement kä kɛ nɛk dee ca na lɔ wee kuɛ mɛ la̱r nɛy why? Cɛ bia rɔy la la̱r kɛ gal lukni puc inɛ mɛ. Mi ciɛ jɛn okay lär yɛn nɛy what is it? Kän thuɔ̱n wä mi a ruac lat kɛ Galuk cuɔr liŋ la liŋ ni nyin Galuk tekɛ nɛ. Okay, lär yɛn ni. What is it? I have no problem. I want to talk. Ba Nuäärä kɛl. Yɛn ciɛ mari ni Nuääri. Ci nɛ yɛ bi kun. Ci nɛ yɛ bi kun kɛ ɣöö majority la nhɔakɛ ni kui̱ wrong. Mi bi wa wrong ni walɛ. Ɛ jɛn cakɔ yɛ bi kun kɛ jɛ. Mëë kulɛ tɛth kɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö ɛn movie di̱t nanɛ te kä Nuäärä kɛl. Ɛ jɛn support la go̱rɛ kɛ community. Yɛn bɛ lɛ te nɛy ti bi lɛ fight against Nuäärä kɛl. That's okay. That's human nature. Kɔn a dee kän ci liŋ ni jɛ mɔ ji̱ ram a ɣöö a meaning of Nuäärä kɛl ɣöö leŋu. That's okay. But tɛth lɔaac mi di̱i̱t a ɣöö wä kɔn kɛ mi cär kɔn. A dee jiön yɛ ta̱yɛ mal. But ji̱n mi ti kɛ hope i̱ kä ɣöö tɛɛr Riek Machar ba lony. Mi ti kɛ hope i̱ dɔ̱ŋ tɛk ja̱ŋ mi cɔal i̱ Salva Kiir mi bi wi̱cdɛ luäär kä ti kɔn ɛ lätdɛ. No. No. Ɛn cɛ rɔɔdɛ a pa̱r a ben yor kä duɔ̱ɔ̱r baŋ. No. Ɛn bia tɛm mal. Nuäärä.